Sal ha sabri pha se asok tongnai. Mai chai pha se onoson khai asok lai tongnai. Chwngle, tini bangwi si, babu si kide, montri. Seba to babo. Omo de. Seba to bo chwng siya. Chwng siya, chwng mujuri phai. Siya, chwng siya. Ang montri de ba. Ang montri de ba. Kido. Seba to bo chwng siya. Seba to bo. Tongta. Borok phaina bwla khe. Ako borok pharo phaikha, borok pharo. Borok phaiya, borok phaikha de. Borok phaikha de, borok chakra. Borok phaikha jago. Borok phai. Borok sorkar phai. Sorkar phai. Patal kok phai. Sorkar phaikha Nang bo manai, ang bo manai, kaya. Borok 1100 phaikha, 200 sok phaikha hwnka, mane layer manwi mano hwnka. Abono pipe belai kwbang hapkha, engineer bono stop kha, engineer bai. Puila, puila, haching phai, haching phai bomo, haching oroni samung tamo kisa ulta sidang tongha, o ha ngo no buru kwbangma 1100 tola se phaila khe, haching bai bujak, bujak phaimani, o kuno school khlai, omo change khlai ma khlaina. Hwnkhe omo oboisoi ni ha khe twi kuk kaham wngnai. Tabe tabo harbok phaita. Tabe harbok phaita, harbok ni thang haching ko oboisoi phainai, phainai saka. Haching phaikha khe. Hai, haching saka khe borok mwthak di hwnjak khe tong mwthak phaina. Engineer ni kok bo mana. Yang si tlang nai. Mwthak di hwnjak mwthak sina, twi korma si tlang nai. Para borok khubung bai lata, ta hi. Chwla 50, 60 bosor, 100 bosor. Person kok salai tong. 100 bosor. Oro ni naisinai tongmani twi bai sa sokha jama. Ang to thaisinai ekon. Borok elak khainai se khnao. Boja khainai ang. Kota. To ni nogan se tam, nogan go nogan de ba. Nogan da, nogan da, no, ang phunga klai thung, phaila hamba twi thung, twi mana nang. Sagwi. Or do bisi borok twi kaham khe, twi se kana. Twi se kana ba klai thung ta. Aswk bo salai. Bon, gobo se orun si. Thang pai thing gari si lut phaile ne ko. Soile liya ta. Hai hor bisi si lut khai nang sinai phung. আমি তো ঠিক জানি না, এটা আমার এলাকা, আমার বাড়ি। এখানে বোধহয় ব্রিজ, মানে, জল টল পাওয়া যায় না, ভালো জল পাওয়া যায় না। এটা একটা কমপ্লেন আছে। তো অবশ্য আমি ওনাকে আমি গ্যারান্টি দিলাম, এখানে না হলেও পাশাপাশি, হ্যাঁ, এই এলাকাতে এই কলটা হবে, বোরিংটা হবে, মানে এখানে না হলেও পাশাপাশি হবে আর কি। দূরে যাবো। এটা আমি কথা দিয়েছি। তো আমরা জানি, এখানে খুব জল ক্রাইসিস। আমার নিজের বাড়ি এখানে। তবে এখানে একটা কমপ্লেন ছিল, ইঞ্জিনিয়ার বলছিল, আপনাকে ইঞ্জিনিয়ার সঙ্গে আলোচনা করে পাশাপাশি করে দেবো আর কি। তাদের কি আশ্বাস দিয়েছেন যে এখন তো কত বড় কি উঠবে? হ্যাঁ, কত উঠবে, এটা সব আমার লোক।